Mo vini la. Donk, bann kamarad, nou touzour lamem, nou touzour pe fer nou lavwa tande, nou devan parlman avek bann zournalis, e nou pe lev lavwa kont bann amannman IBA. Nou ena enn kamarad ar nou la ki pou dir kelke parol, ki pou dir, frer? Korek, bonzour, bonzour tou lemonn. E IBA, se enn lasenn invizib. Se zis pou vinn esklav dir wi dan sa pei la. Si zot napa konpran, lir mwa. Si zot napa konpran, lir mwa. Get mo t-shirt. Mo tenir paviyon la anba lao zordi, parski pei la anba lao. Ha? C'est un signal de détresse internationale kan met le pavillon anba lao. E li sagrinan ki bann zournalis pa regroupe pou fer enn det, enn demann a Democracy Watch in the world, enn pake lasosiasion demokrasi. Mo res etone kouma okenn zournalis ziska ler pa finn kontakte zot, pa ena okenn traktasion internasional kot bann Reporters Sans Frontières, et cetera, pou vinn defann drwa a linformasion di pep. Seki li pe fer, li pe vinn mizel drwa a linformasion. E aparaman, linformasion deranz li boukou. Ok? A bann zournalis, mo pa pe koz Inside, Andan News, et cetera, ek Zawa, et cetera la, hein? Sa bann la, nou kone ki zot fer, zot manipil tou seki zot ekrir. Bon, bann leres osi, zot pa enn bann sin nonpli. Zot tou ena enn kaltioul plin. Zot tou inn roul avek enn sertenn moman enn parti lopozision ou enn parti gouvernman. Lapres sa pei la finn amenn sa pei la azenou. Zordi, pe vinn lager pou lapres res lib la. Konpran bien, nivo zournalistik sa pei la ki finn amenn sa pei la azenou. Ek si IBA fer, avek total state capture ki finn fer avek zidisier, et cetera, ki sou kontrol gouvernan, right now, okenn linstitision napa lib dan sa pei la. Si zot pa pe konpran ki mo pe dir, al get inpe ki finn pase lor dernie 12, 15 mwa, zot pou konpran. E mwa, mo la antan ki sitwayin responsab. Se tou. An tou ka, nou remersie twa pou to prezans. Mo ti a kontan zis demann twa lefe ki ou pans koumsa apropo bann media dan Moris, me mem sa, ou touzour la. Ou touzour la, ou pe defann zot drwa. Nou defann le drwa a kritik, le drwa a enn lapres lib, ki zame dayer finn existe. Si zot get enn zafer, pa bizin boukou, al get tou atase de pres, kot sorti. Mersi. Zot tou finn fer zournalis zis pou kapav vinn atase de pres ou communications manager enn minis. Komie finn, lepok dor, laz dor de lapres morisienn inn fini, inn mor, malerezman. La, zordi, mo pe vinn debout parski sa lalwa la, se enn, it's the final nail in the coffin, people. Wake up. Serye. An tou ka, mersi pou to prezans, to solidarite. Mersi, ou'nn amenn sa signal tre for avek le paviyon anba lao, ki enn sign de detres internasional de enn lepep an detres. Se rekoni mondialman e nou remersie ou pou solidarite. Se pa enn akt antipatriot, sa, bann kamarad, se enn akt de patriotism. Kan ou met ou paviyon anba lao, ou demontre detres ou pei e detres ou popilasion. Mersi, frer. Where's Democracy Watch? Democracy Watch, li pe dir. Donk, nou pou pran enn dernie temwagnaz avek enn kamarad isi. Li ti ena enn de zafer pou dir. Ki ou ti pe dir taler la, kamarad? Mo demann enn motion of no confidence against sa gouvernman la. Motion of no confidence. Exactement. Kont Pravind Jugnauth. Kont Pravind Jugnauth ek tou so bann dimoun ki pa merit sa bann plas la. Donn lokazion bann dimoun ki ena konpetans pou diriz sa pei la. Sinon, nou pou al dan enn crash total. Ok? Serye, mersi boukou, frer. Ala li la, kouma zot trouve lepep pe demann enn motion of no confidence? Zem, mersi, frer. Kont sa gouvernman la, kont sa premie minis la, e nou res bet kifer lopozision parlmanter ki pe tret sa gouvernman de kriminel depi kelke tan aster, pe dir tou zot bann sif fose, pe dir zot neglizan pou lamor de douzenn e de santenn de nou bann konpatriot, me touzour nou pena enn motion of no confidence lor le Premie Minis dan le Parlman. Donk, mo fer enn apel, ankor enn fwa, a sa bann parlmanter la, Ale lider di Parti Travayis, ale lider di PMSD, ale lider di MMM, e a tou bann parlmanter ki pe asiz dan parlman, ki lepep pe pey zot, fer zot travay, met sa motion of no confidence la enn fwa, li enn zafer sinbolik, pe inport si li pou al fer, zot bizin kone ki dan Izrael, resaman, finn retir le prezidan Benjamin Netanyahu, apre enn an edmi, enn prose ki finn deboute avek enn motion of no confidence ki finn fail enn an edmi de sela, me sa inn amenn boukou, boukou boulversman dan le parlman izraelien e pou konsekans, alafin de tou sa zistwar la, inn bizin BLD Netanyahu. Donk, nou pe rod parey isi a Moris, bizin anklans sa masinn la, li enn zafer sinbolik, e le sinbolism, se enn outi le pli inportan dan listwar de limanite pou de siek e de milenia aster. Donk, li inportan, nou pe reklam sa, e nou pe atann ki zot fer zot travay, travay pou ki nou pey zot, e zot amenn sa motion of no confidence. Parey zot finn fer pou le Speaker, e parey zot finn fer pou minis Jagutpal Malang la. Mersi boukou, bann kamarad. Nou pou terminn le manif dan kelke zinstan isi, parski soley ase for, nou ariv midi edmi, nou la preske 2 er tan. E pa bliye, ena enn wake, apel sa enn veyez mortier, seswar a 5 er dan UPSEC avek le Platform pou Liberte Dexpresion. Ankor enn fwa, nou remersi zot. Share sa mesaz la partou, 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 kot zot kapav. Nou pou montre zot inpe bann parkour avan nou fini. Vwala enn madmwazel kourazez ki la depi 10 er dimatin, li ti la tousel, nou vinn donn li enn koudme pou fer so lavwa tande. Met ou mikrofonn dan ler, madmwazel. Kouraz a vou e nou solider avek zot. Sa bizin fer la. Plin net. Donk, bann kamarad, ala li la. Mersi. Pas mesaz, les lemond antie kone ki nou pa dakor avek sa gouvernman kriminel de MSM, di Pravind Jugnauth. Mersi boukou.